Ata ru de keman mania. Aso, aso, ngo tadung. Supakke miri gomuk yornano sekola. Ma bina yorton. Nolu kolokkela? Ngolu Karko dolu lokkena. Ngolu so eso makolona endune. O arope ngolukom gede esing geduna min. Nok amine ingkuela? Ngok amine Omeneri. Omeneri nolok unying gedem eriloda doine. Nyampo, Rue, Roke. O, Rue ke lokke dorobepe. Bibing unying gerilo depekom ngoluk dolulo tokbilangka. Yai ke ode, toge emrongke, toge. Sa, dekemelo enyeku. Sa. Sa, aye. Ha, aipe bibing. Kaju barbange. Ha. Kaju, kaju. Ome kepe Omeneri besi kamporu nakona. Moyek kepe, moyek rupe namko. Barbano ome Omeneri me gídanyame pe laboru pe lage. Kangkilaju. Kaju demilo. Sa demilo. Barbano esom aipe alo bibomla. Gídang yameng kídar, kaju, atala. Yameng kídar. Hoi. Nolum ngo agom ko engkiye. Ha. Nolu aike gídangem ayasidun ayasiman? Ayasidung. Ayasidumíl nolu ngom dolong ko pogbiyen? Ha, kapedin pogbimain. Kaju ngul dekemíl dere gílaju. Ha. Gauka awo. Aru longkom gauka agom tan mai ma ka. Gauka agom tan langka. No telok bolok mima bomnam ngo mumaya. Ngo gíra mima ungko bom bilangkai. Gíra mimere, ngok sobo patong em paye namoko. Ngok yega batong em banggaye namoko. Ngok sobo patong em palangka, yega batong em balangka, siki aime, siki singem so ilape doi aime, doying kodang em so pelape, nokom aye ngok itungem sobo patong em palangka hia, ngok menampe ibo bilai. Yai. Pedonge kongkupe, kongkue rayope. Duyar sina, doying dormo sim, ngo bomgap yarie. Ngok gídangem aya sidung, Adi gídangem aya sidung. Nok aue ngo, nok ngitomem ngo korbolamang, kapeila nongem one. Ila, nok mebang kabang runam, nyamang ko ngo labie. Yai, yai. Dep ngo tolip du. Barbange, kaju akum gue ku. Bebenge. Oi. Ngo yampo omeneri me kangkolenye. Sa, aipe omeneri me ai, aipe sa bolangku. Ai bí ha em meto ya hala mang kinam idem lubi laga. Ha, aye. Ai no aso dula. Ha, ai. Ager yagop itimape. Ha, sabi hangol langka. Ha, ngo giye. Ome Nerie, hina ngo pídone. Ngo nom míru do píru emla. No pak ingkol gíyen? Ngo kaki ayo bulum Unying aran apong bikolona gídangne. No ngom torik ru sulangka. Aropene ludun Ome Neri. Nom ngo ngok dolulo enboru eku. Arope ya? Aropena. Kaju dekemil. Kolol? Ngok kaki ayo kene mone bang kebare kumlona. No del agom arom popa aiye. Sa dekemil. Aya kiname. Ai no kapel idun? Ome Nerie, nok aibe. Hidakku kiname. Hidakku namoko. De Ome Neri nok he, enbo kunam he yame he. Au he kolokke kola. Bí, Karko tolok yameng kona. Ai nom ngo agom lubi hipenam ko kadungai. Bí ngom mubom ru hilana endune. Bí ngom mime bomenai ke. Idokom ai no kaperin mudone. No ingko kode mudon dekepena ien? Ma pehu Ome Nerie. Mibo yamelo amaka. Mibo yamenge moko. Nok ai moko me. Atung arela du motung kune. Ngo mibo yamenge aro mema. Mibo yamenge makbo ilema. Nok ai kom. Mibo yamelo. Memem lamo ko mengkala kila ketung kune. Hidakku. Ai ngo bojerupe bím, bím Ome Neri me ayadung. No depe lumapeka. Takam mibo yame da kamang. Ngo pemita so yame mang. Ngo dete katanem kabomang. Ngo sina tatanam tatbomang. Idokom ai. Mibo kenki pangki manam aing akong yame madelo. Age ke Adi gidang yame delo. Yedokom ai da ai. Dekaila ade danani dade. Me bohiyem. Ngoka ade lubien luken kuma. Nonying mename. Ngo nonyi manboi kuda. Silo maloke yenamam. Ome makbue kom. Ato ayomam oram mang. Ome Neri me ayanam kisapai. Nom tengo ayae. Kaju aye, ekum aral alang kujo. No kinama iduda. Oh. Aya. Ngename. sine abung ayar si tani gedange nyong mateteng bedem petog yar ye. Tani ngolumai sisang sitokpe aya bosina milo mengete sipan nyopan bosi dokune. Tekanam dite yorbe kedonte taleng kedenge nyong mateteng tedem peduyar ye. Seko tani te edung erangem ayang bosipal miksi demola mepag lemangai tani amoso. Misum miyang ke kari toro ke yerum gerum lo doying lemang tani takar de doni taere dirye rungku. Sikanam sine abung ayar si tani gedange nyong mateteng bedem petog yar ye. Tekanam dite yorbe kedonte taleng kedenge nyong mateteng tedem peduyar ye. Tedem peduyar ye. Tedem peduyar ye. Dada mai. Dada mai. Dada mai. Ingko mani, ingko mati dune. Dada mai. Ngok api elu elu. Mimongoru. Dada mai. Dada mai. Nom ngo kangkola naku. Ngo idokom hupakkom. Dadam ke legape api hi mepomang. Abue, dadam ke legape kape imilo di ngonyi. Ngo magboko komme. Are ame ko imilo di. Nokom abu mangkiha deke dere legang kote pobomang. Ngo hupakkom, ngo dadam ke legape mepomang. Aiye, deke de mepakto. Kapila pe ding de, magboko kom bekom de, dadam ke germa e. Ikana de, kapila pe de menam meto. Bím nam Donyi Polo kaye holo. Amur hikom ngoga ga mang. Yoyum ma manying kom itidung. Atide ko kom tayene ya. Abue, ngokom amul hi gepo gayomang. Kape kape idunai, ngonya kampak hudo. Ape hidan tidung. Amik hite hibu tidung. Kape iyenai gímang amoko kamai ne ya. Dadam te kinam ilaket kayai. Kape kape iyenai. Aiye, abu arik him menam meto. Donye kom adenge ikai, olup dakbong ena. Enam enang kupe aiye. Hakajo. Ha. Aiye, no kejok manna ngokkem tatto. Silo meloke yenam solo. Ome magbue kom, ato ayoam uramang. Ngo ome neri me kapeksa aya dude, nom te aya yare. Ngolu yampei, ngok gída lo enbo sulang kupe. Aye, aye nom mure si penam kamang. Tani gída so ome kom ana abum usila duda. No ngo nyikíng enmínrung galangku hia. Aiye, ngo nyampe no nyikíng enmín gaiku. Nonyi ome magbo ngom enbai kum lelo nam enmín gaiku. Ngo kum hudula nam yel dubo en ngom. Nonyi ke mango enbai kun. Yameng si sangapé binlík bom sinam ngoke si sang mime dadam noke gídang lo silo pengadungku nodan ngom tori silangkuka. Ye, kokom ya. Dadamai. Dadamai. Nom idurung nang merudo. Dadamai. Dadamai. Nomai ngo kalila adungkune. Dadamai, nom ngo enbokupe na adungku. Dadamai, ngo keraye nam loke imemem ngo memo hulang ngo adungku. Dadamai, de ila yum ngo nom kari kola adungku. Aye, seko dahi. Hi nok abu, nom mona abu na. Abu? Ngok abu? Ngokke ome, miyum kaku bone mai. Ngokke yenamem ngo yemuruto. Ngokke yenam lo, nonyi ngo yebo humato. Aye, abu ma ayange. No depekom toruk hilangkuka. Dadamai. Kokome aye kamangkom. Yename gílagu kabong. Yeru ala tukumaye. Ngonyim donyi puru tani amo holo. Dubo yebo hudo ruru kumaro dem. Nongom aya layang amem parang kumana de. Idokom aye. Ome neri ke nom abu kalu nam lega e. Abu yang kunam lega e. Ngokom nom hulo toru kudung kuda lenyina e. Dadamai. Dadamai. Aye, no kapaigo. Aye, no singalang namina. Dadam kapaidun no. Dadamai. Dadam kapaidun no. Dadamai. Aye. Ngumulang kuma. Ngok sisa yenam. Nok kelo yemangkom. Ngok yein betulo. Nom ngo dayala duye. Aye, kapalikan. Aye, kapalikan. Dadamai. Aye. Kapaidun no dadamai. Aye. Hukum aye, kapalikan. Aye, yadamai, yadamai. Dadamai. Dadamai. Ngok ome kapaidunai. Bundang naya. Idan no kaidunala. Dadamai. Dadamai. Idan no kaidunala. Dadamai, no bíndane. Nok inam inam ruhi. Leko leyang sisa dokpa melo. Leko aji dure du dokpa melo. Ayang ai. Sina ngokome tamak dildenge dildakkune. Makbue, nokom míbo sukai. Nokke kom mangkam kai. Aya, kare mikse sigenam koya aya. Torwe miyange yanggenam koya aya. Misume aneke sigenam koya aya. Miyange abuke yanggenam koya aya. Dadame, dadame. Nokke yermarusi. Kapeine ila pede. Dadame, dadame. Aikome, dadame, dadame. Aikome, dadame, dadame. Dadame, dadame. Aikome, kapeine ila pedi ai. Dadame, dadame. Aikome. Ango dadame, hina ngo gaheng kobo mabidune nok ango yale. Abue dadam nyokdunai ke? Nyokduna de, nyokdu angma konno ke doma tima kedung. Hiroke kangaro dem ko mangkamalo duai. Idokom bíkke de milolok imoname. Idokom kokom ke inam lu hingo mengkenalo mado. Hade milo kangala ju ai. Dadame hinang ati bihi penam kamang ngok amin pe. Dadame, dadame. Magbo hakkenga. Kape iyene. Ngo telok belok kaina yuk doyingem higola ager kakumang. Delokke marlangkom ager kakumang. Hilokke nok bursila angkunam him ngo botteru pemu hido. Kapiyen ngok ome bunla bundubong. Nodan hiting kayungem jumlangkuka. Himang kayangem gaglangkuka. Hima him magbono gala rungkuka. Domir gumpat kesapeno yari latpat kesape lalat silang kumango yeru longeme ngogyar marusi milo gyar marusi ngogyar marusi milo gyar marusi. Dadamai, no ngom ingko bulu amolo iye nyok kedak kune. Atue. Dadamai. Ato. Dadamai. Na, noko mo makbote, no kangangko adung aku ne. Dadamai. Atue, kaju, ngolu enbo sulangkupe. Mete, kapkuma nyokla nyokka bonane. Ngonyi dungkolo dungmen galangkupe. Dadamai. Kaju atue, ngonyi dungkolo dungmen galangkuka. No miksi tanyap dulung mapeka. Dadamai, no todipe, ibume, malukaku. Yamope, papuke, lilukaku. Dine memutpe no, yanyo gedakuko. Limang ayabem no, karkap gedakuko. Ait ke ayaname, gamsi turdu takamlo. Ait ke ayaname, gamsi urom bedalo. Uang gedaku donyi engom anggo dano. Mitum bidaku kemu engom enpe ko beda.